Me encuentro en Payson, Arizona, un área llena de pinos, lleno de naturaleza. Y bueno, estaba caminando esta tarde y me encontré con una hierba que tal vez muchos ya conozcan. Y yo ya conocía de tiempo, pero no sabía que esta hierba tenía usos medicinales. Me cuentan que se usa para hacer té y ayuda contra la inflamación, ayuda con las infecciones. Y parece que la gente también lo ocupa para combatir los problemas respiratorios, como el asma, entre otros. Y bueno, esta es la planta de la que les estoy platicando. Creo que de nombre lleva gordolobo. Y yo sabía que esto, pues, me había platicado que esta lo usaban los nativos como para papel de baño, porque está muy suavecita. Pero parece que también tiene sus propiedades medicinales. Esta la encontré en todo el monte y como les digo, ya la conocía, ya la había visto en días anteriores que veníamos aquí a Payson, pero no sabía sobre sus usos medicinales. Si saben qué otras funciones tiene esta planta, pues déjenme saber en los comentarios, me gustaría saber. Voy a ver si puedo conseguir semillas o a ver si me puedo llevar una de esas plantitas para tener una en casa. Eso fue todo por este video. Muchas gracias por tomarse el tiempo de verlo.